Kazu tuda malu iha mate uma ne'e akontese iha Sesta mais ou menus tuku 7 kalan oras Timor-Leste. Tuir vítima haktuir, kazu ne'e akontese hafoin família vítima sira lori mate-isin ida ba halot iha semitériu Bekusi, bainhira halot hotu mate-isin no fila to'o fali mate uma, hodi prepara ai-han iha meza leten atu han, derrepente joven grupu boot ida la'o mai no kaer fatuk hodi tuda iha tenda laran, hodi fó impaktu ba komunidade iha tenda laran, labele han hahán ne'ebé mak prepara ona iha meza leten. Iha akontesimentu ne'e komunidade ta'uk, balun halai no balun foti kadeira hodi salva sira-nia an. Husi aktu refere rezulta mós motorizada ida husi família matebian lakon, no deskonfia grupu joven sira ne'ebé mak envolve iha problema ne'e mak foti. Aleinde ne'e, negosiante sira ne'ebé mak fa'an sasán iha dalan ninin, sira-nia sasán hanesan modo no paun, inklui sate-fatin tenke monu ba rai, tanba hetan tuda husi grupu joven ne'e. Liu minutu balun, polísia to'o iha fatin akontesimentu hodi neutraliza situasaun, maibé polísia la kaptura suspeitu ruma, tanba suspeitu sira halai lakon ona. Problema ne'e ami bá hakoi tiha oan feto, ami fila mai, komu be, ami han hela meza pertama. Han hela, komesa han seidauk hotu, fatuk ne'e namtate mai, estraga sasán sira, mai serang tama, alin mane sira mós kanek hotu. Kanek mai fatuk ne'e komesa mai ami sata labele. Alin mane sira lori hela, kadeira hi'it sai de'it sula hetan ona rai. Sira mai ne'e nadoron fatuk ne'e inan-oan mak tama mai, ami lori ai tan, mai hanehan baku tan alin mane sira, balun lalin tan motór. Motór ida mak sira lalin. Sira ne'e, tuur ne'e buka provoka tori masi. Sira ne'e sentimentu mate ne'e la kombina mai ida, mate sentimentu mai de'it. Daudaun ne'e família vítima hato'o ona keixa ba Eskuadra Polísia Dom Aleixo. Napoleão Xavier, GMN.